Республикӑри ялсене аталантарма кӑҫал тӗрлӗ программӑпа кӳлешӳллӗн пурӗ 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе клубсемпе шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ, шыв кӗртеҫҫӗ. Ытти ӗҫ те сахал мар ялта. Ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ майсем туса парассипе Шупашкар районӗнче мӗнле ӗҫлени пирки Екатерина Фомина сюжетӗнче. Ҫӗнӗ Тутаркасси поселокӗ сарӑлсах пырать. Ку тӑрӑхра нумай ачаллӑ 40 ҫемьене ҫӗр валеҫсе панӑ. Пушӑ хирте ҫурт лартма никам та васкаман. Кӑҫал ҫу пуҫламӑшӗнче шыв тата канализаци тытӑмӗсене тума тытӑнни нумайӑшне хавхалану кӳнӗ. Пысӑк ӗҫе ялсене аталантармалли комплекслӑ программӑпа килӗшӳллӗн пуҫӑннӑ. Хыснаран ҫакна валли 17 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене Садовая, Сиреневая тата Зеленая урамсемпе хурса тухаҫҫӗ. Подрядчик шанӑҫа тӳрре кӑларса пырать, каласа кӑтартать Тутаркасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Фомин. Ӗҫе палӑртнинчен маларах вӗҫлес кӑмӑллӑ строительсем. Графикпе чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле вӗсен. Трубасемпе пӗрле ҫеҫ хурса пӗтернӗ. Задвижкӑсем лартатпӑр, запор теҫҫӗ вырӑсла каласан. Ҫавсене пӗр халь пока колодцсене пуҫтарса пыратпӑр. Вот, и пирӗн еще канализаци ҫинче канализационный насосный станци лартса хунӑ эпир. Он эпир еще пока хута яман-ши еще электроснабжение он патне илсе пыман кабельсем. И унсӑр пуҫне пирӗн водопровод ҫинче пур повысительный насосный станци. Она тоже кӗтепӗр. Вӑл пирӗн сентябрь пуҫламӑшӗнче ҫав оборудование килмелле. Ҫавна лартса хунӑ хыҫҫӑн пир тепӗр пӗр ик эрне вӑхӑт кирлӗ пулать. Вара пӗр сентябрь вӗҫӗсенче пӗтӗм ӗҫсене ӗҫлесе пӗтерсе пыратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра кунта нумай ачаллӑ тепӗр 48 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтермелле. Вӗсен те килӗсене шыв кӗртме май пулӗ. Проекта хатӗрленӗ чухне ҫакна шута илни паха. Ялсене аталантармалли патшалӑх программипе республикӑра кӑҫал пӗр миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тума палӑртнӑ. Укҫапа усӑ курмалли ҫул-йӗр анлӑ. Ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма, социаллӑ объектсене юсама е ҫӗннисене тума, инженери коммуникацисене хывма, ялсене хӑтлӑх кӳме пулать. Шупашкар районӗнчи Аркасси ялӗнче те ӗҫ вӗрет. Кунта харӑсах виҫӗ урамра халӑх пуҫарӑвӗн программипе килӗшӳллӗн ҫул сараҫҫӗ. Хӗвел урамра ун тӑршшӗ, сӑмахран, 500 метра яхӑн. Ял ҫыннисем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Унччен йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫуран та, машинпа та тухса ҫӳреме нушаллӑччӗ теҫҫӗ вӗсем. Малтан хӑйсен вӑйӗпе ҫула юсанӑ, вак чул, кирпӗч катӑкӗсем пӑрахса тултарнӑ. Халь ҫынсем лайӑхрах пурӑнасшӑн тӑвасшӑн. Хӑйсене килне кӗмешкӗн ура пушмаксем ман вараланччӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтпа шутласассӑн вӑл тӑрӑшнӑ япала питӗ лайӑх. Халь кунта ҫак урамра ӗнтӗ асфальт пулмалла. Ҫак август уйӑхӗнче туса пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ ҫакна. Программа инициативный бюджетирование тени вӑл питӗ кирлӗ япала. Ял халӑхсене пирӗн тӑрӑхра анчах мар, пур ҫӗрте те. Ҫав вӑхӑтрах инициативный бюджетирование тени вӑл пуҫланать вӑл пӗр енчен вырӑнти пурӑнакан ҫынсенчен. Сметная стоимость тӑватӑ урамшӑн пулать вӑл 14 миллион. Ҫак 14 миллионран пирӗн халӑх 25% пухса 3 миллион ҫурӑ. Кӑҫал 2 километр та 300 метр ҫул ҫакӑнта ремонт тӑвасшӑн ҫак программӑпа. Пирӗн ял тӑрӑхӗ ҫак программӑна питӗ ӗненчӗ. Вӑл кашни ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Юсав ӗҫне икӗ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗшпе виҫӗ урамри ҫулсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Иккӗмӗшпе Лесная урамра. Ӑна валли ҫывӑх вӑхӑтра аукцион ирттерсе подрядчике суйлӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе кӑҫал Чӑваш Енре 675 миллион тенкӗлӗх 862 проект пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пурне те ӗҫе кӗртессе шанаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.